KAASDCOM amang saya alangi nanti tu menolak pengaruh pasti baru sampai ini macam pun macam saya pada jadi mau berarti nom sebab pun bang kongkun bang saya jadi mau sampai ini tu bang kan itu tu kan alih makan potensial sampai Jerman start derong sampai ini angin pencuran kalau itu kabar berita dia Indian nikam tiket raisi otonomus state kehang army nami log nikam tiket ke tangan lo nikam tiket raisi ke nikam tijol abani nikom KAASDCOM karbiano otonomus state demand principle ha 1986 nikam 25 May Kalau testing the nanan wal boma ke nanan kalau suni tunji to principle rada kan kecicak otonomus state long lepek nitom political party pincom ke nitom KAASDCOM party tapi itu alitar atau election thute po kalau swateng rada teng nolan situ namcak kalau salam cakateng dan nitom claim bom la lapen un bom lo milsen lo lapen non kutte karbiarat sitani tumlo nang chini lo Asinana ciptudun si karbiarat pancuru kar lapen non ikle angdeng non aprang lapen lo non ini tom karbiatum otonomus state lo dok lo halo so kelong lo ini tom katto ko chilang rapet nai ini tom lo dharma chipuang ne party chipuang ne hepreka ngatum anabang tum chirapa halo so chirap lo je pini ini tom lo bang sok MLA mane lo karbiano dimah sopen MP nudolo bahania CM dolo nase alang teman cuningri nangpo je non ikan ke thoma bo so otonomus state bang palong nangpo na long lo pulote alang litum BJP a party sta dakar biang long bang ke mo pita no nang dopo jong se alang litum nikane thom klemone te pulu tangte na ke alang tunda political party charapot non CAP ni SCC CPI Congress thum sana kisung dokop na hai ni napen rada tum kancil binong lopot alang litum ahut non doktor tuliram rongha Omar Singh Tisto alang litum ke dua kule la so otonomus state palong nang pusi ni tumahin pengen mathadam alang litum along ni tum laisan KAASDCOM KSA karbi dorbar so dorbar karsa kuja diwa dorbar DSU jadi ke naisa hasan lang tum kalang litum against claim alang litum long full cooperation ng policy pinamiti sa